Ndeto yake herera gikorwo higitukinyira kwa ndagika ino ni ati hari na mwiri wa mutumia wa kuruhuragiirwo nyumba-ini ya gukombora na ikahingo na nja mwena wa raini moja Kapcherop. Araikoirwo kuragwo ni mwendwa wake kumana na gwikwanira na maundu ma utharia na kuma nja wa kihiko. Muingi niguo huiguire muhera wa kindu kirabutha na mahingura makora mwiri wa mutumia uire irema. Mwikoirwo munene wa njuragano ino ni arikirie gukorwo akinyitwo. Ni ndeto kiha kuria kuragituika hari na mwiri wa mutumia wa koro uragirwo nyumba-ini ya ukombora na ikahingo na nja mwena wa raini moja Kapcherop. Araikoirwo kuragwo ni mwendwa wake kumana na gwikwanira na maundu ma utharia na kuma nja wa kihiko. Muingi niguo huiguire muhera wa kindu kirabutha na mahingura makora mwiri wa mutumia uihuire irema. Mwikoirwo munene ni akorirwo akiwa njuragano ino ni akorirwo agikio ngono. Akenya mwena wa comment section monanie matukoya mao na maikorwo makiugo na Jakinatha na koga ona ngeithi cia andu aya arume yendaga nyona ta ngugeithika njuraga kiuga ndinageithika uria ekwendaga. Imagine being single is peaceful. Na Daniel Ndungu akauga na kai icio nyumba itithava bagio na Nyawi Kangacha akauga relationship the devil worshipping na Shiroshi akauga acheni niwaambie those married women wako na shida sana. I was married once na kuambia guy mtu akulangi anashiba juu ya mafikra. Mimi nilitoka sitaki kuuliwa na sasa niko single. Onaigigua gumi adogamite hakuna mtu ataniuliza swali wereke urugari wakwa ndio ninage na tumai uria ndamenyerire. Na Lois Karokia kama mtu ni poko achani tu na ndoa ama serious relationship na modo ogwetu Sam nyaga akauga ahiki ni mamenye nike arume matara za sagerio todo modo rumeno watumia aige wa mahon mania na Muthuri manemo maumirira tigana na kio agikorwo no nginya umeja yake hiko. Sam nyaga akauga ahiki ni mamenye anike arume matara sagerio todo modo rumeno watumia aige wa mania na Muthuri manemo maumirira tigana na kihiko agikorwo no nginya umeja yake hiko. Na John Kamau kwa haya mambo sio mageni na Alicia Njokia kwa mimi nilikuwa ya ile single searching lakini wacha nikalee watoto na mamangu na mudogo wetu John KP akawa sasa mahali tumefika beta kukaa single na roho safi. Akauga Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti na Boniface Lu akawa wanawake wengine wamezoea kuchiti bwana zao unaletea ukimwi anakuwekelea mdawawa mo na Evans Kwecha kwa sad Kapcherop Elgeyo Marakwet na mudo ogwitwo Jacinta wahito akagutire na muthenya ono omwe kuratuika korogwituka na gugakia gota igwikanite mutumia kana muthuri kana mwiritu kana mwanake kana mwana woneka handu murage ahoi aria mahoyaga na maroho marahuketwo hoe mwathani atukumire roho uyu wa uragani na atuhoere mehia maitu akwagituhera mehia maitu na maganu ona mehia ciana ciitu na maithe maitu. Na Milka Mukamia kwa mimi mwenye anataka kuniua angoje nitajilike sio kuniua tukiwa maskini. Na Eska Kaguru Kangocho kwina kawai na modo wetu Karo wanga kwa baddest na Peter Githinja kwa if you cannot be faithful avoid relationship and love, focus on other things. Some people have no control when they are cheated on. And Alice Peterson aka sad times and Grace Wawero kwa marriage is a scam we no ikoro witutiritheria ndumiriri yake uria mwena wa kundu gwitwo Kapcherop gukorwo gukiuragwo mutumia araikorwo akiuragwo ni muthuri wake na andu aitura riu no makarwo makimenya eti andu abrotio no makimenya eti mutumia ni murage kuringana na harufu ire gukorwo ikiuma kunete twikire na kieha muno makiria mwena ucio wa Kapcherop Elgeyo Marakwet. Ni tuko tukirumania na ndereti ino kana riboti ino korwo tukimenya gitumi gia mundu ugwitwo mutumia gukorwo akiuragwo kana niki araikoretwo igika no kuria kuraikorwo gwituika ni ati ni aikoretwo akiumite nja wa kigo. Ukorwo kwa mwangi wa mohoro ni no ngwihoe na gitio kinene ukoge subscribe thini wa channel ino itu na please ndukarigane gukorwo gitoforo mwena wa TikTok nigetha ukamukagira mohoro kirwa mbere hindi ciothe riria twagikorwo tukiamukira mohoro maria maraikorwo magikunuka guku thini wa bururi witu wa Kenya kana nja wa bururi witu wa Kenya. Njitagwo Mwangi wa mohoro.